Siacun tuzan kan zapi tein thazaang latṭi ding in kai thimmi Bible catlang Hoshea a ngan 14 a me pariat bin ka rel lai. Nanmah dornak an petu hna farkung cu keimah ka si. Thluachuah nan hmuhmi vialte a hram cu keimah ka si. A fimmi nih cun hika i ka ṭialmi hi i hngalh hna sehlaw an lung chungin i cinken hna seh. Cun Salm 107 caang khatnak Bawipa cu lawm tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Bawipa nih a khamhmi vialte hna amah cu thangṭhat u. Nan ral kut chungin aan chuah hna i ramdang in aan tlunpi hna. Nichuah nitlak chaklei thlanglei in aan tlunpi hna. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Nihin ah Pathian nih Hoshi mang in Israel mi hna bia a cahmi hna cu nanmah dornak an petu hna farkung cu keimah ka si hi. Thluachuah nan hmuhmi vialte a hrampi cu keimah ka si hi. Cucaah cun hi nan thinlung ah i cinken law a fimmi nih cun i hngalh camcin u a ti bantukin le Salm 107 chungah cun Bawipa nih a khamhmi hna nih cun Bawipa kha an thangṭhat awk a si. A fekmi a dawtnak ruang khan an lawmh bak ding a si. Zeicahtiah nan ralnak kut an khamh hna i nichuah na chak chaklei thlanglei in an tlunpitu hna cu Bawipa a si a ti. Zumtu kan nunnak ah midang bantuk in chimrel kan thiam i midang bantuk in pekchanh awk kan ngeih lo hmanh ah nitin kan nunnak ah Bawipa thluachuah rel zia hi thiam u selaw cu kan relmi thluachuah cungah Bawipa kha thangṭhat in Bawipa kha lawmhter u selaw Bawipa sinah lunglawmh raithawi u sih ti kha a mitar bik ah chim ka duhmi si. Hika Salm 107 chungah hin Bawipa cu thil ṭha a tuahmi ruangah khan le a fekmi a dawtnak ruangah khan an lawmh hrimhrim awk a si ti kha vui li a nolh. A me pariat a vui khat, a me leinga vui hnih, a me 21 ah vui thumnak, a me 31 ah vui linak. Salm 107 chungah Bawipa cu an cung i thil ṭha a tuahmi ruangah le a fekmi a dawtnak ruangah an lawmh hrimhrim awk a si tikah vui li a nolh. Cu nih a langhtermi cu zumtu dihlak sin hin Pathian nih a duh bikmi hi kan fimnak le kan rumnak le kan thil ti khawhnak le kan ṭhawnnak le kan i dawhnak si loin Salm 50 bantukin kan thinlung dihlak in a thluachuah ruang kan i lawmhnak lunglawmh raithawinak hi zingah Bawipa nih theih duh i chun ah Bawipa nih theih duh i zan ah Bawipa nih theih duh i a nunnak pek in a tlanmi a mi fa hna sinin Bawipa nih aa ruahchan bikmi thil cu kan thinlung dihlak in amah kan lawmhmi le amah sunparnak kan pekmi a si ti hi a langhtermi a si. Le hi Salm za le a ngan pasarih chungah caang nganak le caang ruknak kan zoh cun an rawl a ṭam an ti a hal i an hnabei a dongh cikcek. An harnak chung khawn Bawipa kha an auh i an harnak chung khan a khamh hna. An rawl a ṭam, an ti a hal, an hnabei a dong cikcek. Cu an tonmi harnak chung kan Bawipa kha an auh tikah an harnak chung kan Bawipa nih a khamh hna ee ti. Cucaah cun hika ah a mi panga ah le paruk ahcun an rawl an ṭam i an ti a hal i an bei a dongh tikah harnak chung kan Bawipa kha an auh i an harnak chung kan Bawipa nih khamh hna ti. Hihi a vel a si. Cucu van i a zuangmi vate le zute man kan rawl na chia lo tu Pathian. Mathai a ngam panga ah miṭhalo cung zongah ruahpi surter i misual cung zongah ni a tlanter tu Pathian nih khan an rawlṭamnak le an tihalnak kha theihpiak hna i an rawlṭamnak an tihalnak chung khan Bawipa nih a khamh hna i a ti. Atu Hagar le Ishmael tuanbia kan zoh tikah Abraham inn chung khawkhar ah bakam fa Isak a chuah bakin salnu fa Ishmael cu ṭhawl a hau ti kha a mater deuh sermon khan kan theih cang. Cucaah kan nunnak ah Pathian sin a rami thluachuah thar, a ngan a dammi thluachuah kan co i Thiang Thlarau a bawinak ding le Jesuh a bawinak ding ahcun Ishmael taksaram paoh hi thawl a hau i cucaah Pathian nih Abraham Hagar le Ishmael kha ṭhawl hna a ti i ti tam ti tlawmpal le chang tlawmpal kha an rawnh i Hagar le Ishmael cu Abraham innchung kawkhar in ṭhawl an si ti kha Baibal ah kan hmuh. Le Ishmael le Hagar cu an kal i tlawmpal an kal ah Ishmael in ka nu ka rawl ṭam ka ti hal a ti i an i kenmi ti cu a din. An i kenmi chang kha a pek. An kal ṭhan, tlawmpal ka nu ka rawl ṭam ka ti hal ti. A nu Hagar nih cun a fapa cu ai kenmi ti cu a pek i rawl kha a pek i cucu an kal tikah an i kenmi ti a dih. An i kenmi rawl a dih. Cu tik cun Ishmael cu rawl ṭam ti hal in a ṭap e ti. Thasaram car ah khuazei hmanh ah rawl hal a um lo, ti hal a um lo. Pawngkam zoh ah thingthei rampar pakhat hmanh a um lo nak thasaram car ah ti a dih, rawl a dih i cuticun Ishmael cu rawl lo ti lo in a thi ding dirhmun ṭah ai hramnak a phak tikah a nu Hagar nih a chungchuak a thisen in a hrinmi a fapa ti lo rawl lo in a nunnak thaw a dongh cuahmah le a cah cuahmah kha a zoh ngam lo caah burbuk tang ah a ihter i cuticun amah nih cun a hnulei a chit i a fa ṭah aw cu lungkuai ngai in a ngaih ti kha Bible ning in ka hmuh. Cuticun Hagar cu van a zoh sang i vawlei zoh a pit i a chungchuak a fa Ishmael ti lo le rawl loin a thi dingmi a ruah tikah a nun nih a celh lo a lung a kekkuai i a ngaihchia i a vansan lio ah khan misual cung zongah ni a tlanter i miṭhalo cung zongah ruah a surter i zu te le vate hmanh ke rawl a chia lotu Pathian nih a kut chuak Ishmael thawl sihmanhsehlaw ti lo rawl lo a thi lai taktak cu Pathian vel nih khun a piuh lo. Cucaah cun Pathian nih Hagar na hnu lei khi vun cuan law i mer law khua kha vun cuan tuah a vun ti bak ah khan Hagar nih a hnu lei cu a cuanh tikah a um bal lomi thetsaram car chung bangin cerhti a put kha a hmuh. Bawipa sungpar co seh. Pathian nih cu cerhti cu i lak law na fapa kha din tuah cun a nunnak kha pe seh ti i cuticun Pathian nih ṭhawl a si cangmi amah lila nih a ṭhawl cangmi Ishmael kha thetsaram car ti lo rawl lo thi taktak kha a sian lo caah thetsaram car in cerhti a putter i a nunnak a pe bantukin Eden dum i ṭhawl a si cangmi kanmah vialte kha a pennak chung kan luh khawh ṭhan nak ding ca le a vel tangah kan luh khawh ṭhan nak ding ca fapa ngeihchun kha a kan pek i vawlei hi a khamh timi kha hika hmun in a lang i cucaah kan cung i thil ṭha a tuahmi le a fekmi a dawtnak ruang hin Bawipa hi kan thangṭhat hrimhrim awk a si i kan lawmh hrimhrim awk a si ko ti kha a pakhatnak bik ah chim ka duh. Cucaah Bawipa a nai lawmh lo le Bawipa nih an dawtnak ruangah Bawipa na thangṭhat lo ahcun khamh naa fiang rih lo. A dawtnak na pemh rih lo tinak si. Zeicahtiah Laimi cu savo khat ruang le laphak ti hrai khat ruang hmanh ai lawmmi Laimi kan si i hi tluk a sunglawi tukmi Jesuh dawtnak le khamhnak thawngṭha na pemh ahcun lawmh lo cu um kho bal lo. Bawipa thangṭhat lo cu um kho bal lo. Cucaah thangṭhat le lawmh cu zumtu vialte hna i kan rian ngan bik a si ko ti kha a pakhatnak bik a chim ka duh. Ruat manh unau. Thasaram car ah ti lo le rawl loin thih lawnglawng a hngak cangmi Ishmael nunnak a dok aw. Thi a siang lo tu Pathian nih amah lila nih a ṭhawlmi Ishmael kha dok aw a nunnak hnga ding caah thetsaram car in cerhti a putter ko cu. Cucaah ka dawtmi le nau na beidong hlah usih. Kan vansang hlah usih. Ke le or le Pathian hi pial tak hlah usih. Thetsaram car man in cerhti a putter i thawl a si cangmi Ishmael nunnak a zuahtu Pathian nih a mit laifang bantuk a kan ven ko. Kan harsatnak a theih ko. Kan ngaihchiatnak a theih ko. Kan rawlṭamnak a theih ko caah nang le kei nih dawtu Bawipa caah zeidah kan tuah khawh? A sin lunglawmh raithawinak dah ti lo cun zeidah kan tuah khawh? Cucaah Bawipa kha lawm ko si ti kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ah a me 12 le 13 kan zoh tikah rianhrang an ṭuannak ah khan an ba i an rilh tikah ahohmanh nih an hlawm duh hna lo. Cu bantuk harnak chung cun Bawipa kha an auh i an temhinnak chung khan Bawipa nih a khamh hna. Bawipa sungah cong ko seh. Vawlei cung thlichia tilet lakah khual a tlawngmi kan si caah nupi fate pawcawmnak ah kanmah le pawcawmnak kan rian kan ṭuannak cio ah Bawi Bawipa nih a kan dawt i a kan zaangfah i nunnak caan tawite a kan hlatmi chungah hin vawlei harsatnak thlichia tilet lakah a tha a ba i a rilmi tampi kan um ko lai. Vawlei nih aan hlawm lo hmanh ah kan rilhnak le kan batnak cun a kan hlawmtu Bawipa um ko ti kha thei in na tha chia hlah seh, na bei dong hlah seh ti kha pahnihnak chim ka duh. Cucaah a me lei nih lei thum ah Rianhrang kan ṭuan i kan thabat i kan rilhnak hmun in minung nih kan hlawm duh hna hlah hmanhsehlaw cu bantuk chung Bawipa kha an auh tikah an temh innak chung kha Bawipa nih a khamh hna a ti. An me lei ngan ah cucaah an cung i thil ṭha a tuahmi le a fekmi a dawtnak ruangah Bawipa cu an lawmh hrimhrim awk a si tiah a vun ti. Nin a zumtu tampi thluachuah cu kan duh. Thluachuah kan hmuh tikah thluachuah petu Bawipa sinah lawmh biachim kan bau. Nina Laimi tampi nih kan harnak le kan temhinnak chung Bawipa kha kan auh. Bawipa na kan zaangfah temnak chungin harsatnak chungin thlichia tilet chungin a kan luatter tikah luatnak petu Pathian sinah lunglawmh biachim kan bau. Ka dawmi le nau na cucu Salm catialtu pa nih ralrin an vun kan pek. Ci Salm catialtu pa nih a langhter ning cu a dawtmi a mi hna cungah thil ṭha a tuah lai a tuah fate lawmhnak nih a zulhter peng. Cucaah zumtu kan cungah Bawipa nih a tuahmi thil ṭha hi kannih nih zeitindah kan cham lai kan lehrulh ahcun lunglawmh biachimnak amah thangṭhatnak in kan cham ding kha hi Salm 107 nih thukpi in a kan cawnpiakmi a si. Cucaah dawtmi hawikom unau na harnak cungah an chuahtu Bawipa kha philh hlah. Vikhat cu Luka chung kan hmuhmi cu Jerusalem in Jericho le a tlawngmi khualpa cu lampi ah damiah nih an tlaih i an tuk an velh i a puan an chuh a taisawm an chuh a kedan an chuh lamthlang ah an hrilh i thilo nung loin a khing a hram lio ah khan tlangbawipa cu a ra i hram thawng le hrum thawng cu a theih ko nain a pial manh pial hnawh loin a lanhtak dai. Cun Levi mipa a ra ṭhan i Levi mipa nih cun a khing hram thawng cu a va theih tikah a va zoh i hma he a rung he a tlu a ril ko mi kha a hmuh tikah elaw damia nih an ṭhuat i an velhmi pa pei si hi hi pa hi ka zuan naw i ka bawmh a si ahcun damia an rat ve sual cu keimah zong an ka ṭhuat ve sual lai ti a lanhtak dai. Nihin ah Laimi nih lamhlapi ah Pathian bia lomi tampi tiah hla kan sak i a ṭha ngai te nain lam nai te ah timi kan nganh tuk. Mi tampi nih crusade camping in thazaang kan pe ti lo. Taktak ngangai lo cun kanmah Halkha ka chung hmanh ah hin sal a tangmi hna pei dah kan um. Khamnak chungah a lut hrimhrim a lut rih lomi hna tampi an um lengah kham cangmi hna Satan tukvelhnak tangah a tlu a ril i biakinn panh kho loin thlacam kho loin tuknak mavual a tuar i a khing a hrammi hna tampi an um. Khi hna khing hram thawng le ṭah ai hram thawng khi na theih rih lo cun na thlarau hna chet. Khi hna ṭah ai hramnak le khi hna hma le rung khi na hmuh piak rih hna lo cun na thlarau mit a caw. Dawmi le nau hna lamhlapi khi cuan rih hlah hmanh usih. Lam naite cuan hmanh usih. Hi Samaria mi ṭha pa kong i Damia nih an teimi pa hi a piangthar cangmi sual a tlumi pa hmelchunhnak dawh si cu. Jerusalem in Jericho a kalmi pa dawh su. Taisawm a ngei cangmi, keden ai den cangmi, puan ai cangmi kha dawh an chu cu, an velh cu. Nihin ah hin a piangthar rih lomi hi kan tampi nain a piangthar cia chung zong in a tingtang in hliam kung cungah a bat i Satan hlenthawinak rap ah a foih i biakinn a pha kho lo i kut a thliar kho lo i cuticun saltang tampi daw kan um rih dawtmi le nau hna. Cucu tlangbawi nih a lanhtak i Levi nih a lanhtak bantukin nihin Pathian rianṭuantu tampi Jesuh min kan sawm hna. Kan pawngkam ah a tlu a rilmi hna hi a lanhtak ding kan si lo dakaw. A cawng a hramtu ding ahcun dakaw tlangbawi rian cu Bawipa nih a kan khinh i a bawm a chantu ding ah dakaw Levi rian cu Bawipa nih cun a kan khinh cu. Cucaah kan rian kan tlin maw? Kan rian kan zamtak maw? Kan miphun lakah hin a rilmi an tam tuk dakaw. Rapa foimnak kan tam tuk dakaw. A zeidang cu chim lah pumh cu ai pum ko nain a kut men a thliar ngam rih lomi saltang kan tam tuk rih dakaw. Cuti ti tikah kut thliar khamnak si ka ti bak lo. Kut thliar cu lungthumnak le nawl ngeih nun si. A lung ai thum rih lomi, a nawl nawl a ngai rih lomi kan tampi dakaw. Khi zong khi saltan phun khat dawk si cu. Khi zong khi saltan phun khat dawk si cu. Cucaah cun Nihin ah tlangbawipa nih a lanhtak i Levi mipa nih a lanhtak bantukin kannih nih zumtu Thiang Thlarau a comi, Jesuh thisen in cawk cangmi, biatak chungah a pil cangmi, thawngṭha tampi a thei cangmi nang le kei hi bantuk saltangmi hna a lanhtak ding cu kan si ti lo. Zuan hnawh hna usih. Cuticun a hnu bik ah Samaria miṭha pa rat tikah hrum thawng le ai thawng hram thawng a theih tikah a va zuan hnawh tikah damiah kut tuar in a puan an phoih i a taisawm an phoih i a kedan an chuh i hma he rung he a rilmi pa a va hmuh tikah ai kenmi chiti kha a thu i ai kenmi mitsur hang kha a dinh e. Cun a saṭil cungah khin i bangla tiang a phorh e. Samaria mi ṭha pa nih ai kenmi thil pahnih um. Cu Samaria mi ṭha pa nih ai kenmi thil pahnih cu chiti dur le misunghar. Chiti nih zeidah langhter? Hmelchunhnak Thiang Thlarau. Misurang nih zeidah langhter? Jesuh thisen. Cucaah kannih cu Jesuh thisen in tlanh cang i fa sinak hmelchunhnak Thiang Thlarau chiti dur ai ken cangmi kan si caah nai kenmi chiti dur le nai kenmi misurang kha thil ṭha tuahnak hmang cang. I ṭhutpi sawsawh ti hlah, i ipi sawsawh ti hlah, i dirpi sawsawh ti hlah. Bawipa nih a kan zaangfah ruangah Bawipa nih a kan pekmi misurhang le Bawipa nih a kan pekmi chiti dur hi thil ṭha tuahnak ah hmang cang hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Na chiti dur kha i ṭhutpi hlah. Na misurhang kha i ṭhutpi hlah. Nina hramh dingmi, tunmer dingmi, thawh dingmi, hruai dingmi, zakceh dingmi kan fa kan nau saltang tam tawn um. Cucaah cun dakaw din thiam lo tein fing kan kai, tlang kan kai cu. Nina kan ram boruak pi he inn te ah nupi le fate sinah Khrihfabu sin te ah din ni kan duh caan tampi um ve ko nain ai din thiam dingmi kan si lo. Zeicah kan pawngkam ah Satan hliam tuar an tam tuk. Bawipa nih kan zaangfah ca chiti dur a kan pek i Bawipa nih kan zaangfah ca mitsur thawl a kan kenter caah cucu ṭhutpi ding a si lo. Thil ṭha tuahnak ding ah Bawipa nih a kan pekmi thil a si. Bawipa sungah co ko seh. Cucaah nai ṭhutpi sawhsawh cun Bawipa na cungah lawm lai lo. Bawipa na cungah lawm lai lo. Cucaah ngai hmanh thong nga pekmi pa le thong hnih pekmi pa le thong khat pekmi pa zong ka philh hlah. Mirum pa nih a sal le pathum cu pakhat cu an rian ṭuan khawh ning cio in pakhat cu thong nga pek i pakhat cu thong hnih pek i pakhat cu thong khat a pek i khual a tlawng i a rak kir tikah khoi nan rian ṭuan ning zeidah nan lawh tiah report a pekter tik hna ah thong nga kentertu pa nih cun Bawipa rian ka ṭuan i a miat thong nga ka mu i a dihlak thong hra kan pek a ti. Zumh awk tlak sal ṭha ka cabuai cung rawl na ei ve lai ti. Khoi thong nih kentertu pa tat kei zong rian ka ṭuan ve i thong nih ka miak i a hram he a miak he thong li ka rak put a ti. Nang zong na sining te zumhtlak sal ṭha na si te. Ya thong hra na ka pek lo ti lo, a sining te ah khan a zumhtlak a sinak ka langhter caah a bawipa nih a lawmh bantukin thong khat kenter mi pa dah a ti tikah bawipa kei cu ka sung sual lai, ka hloh thlau sual lai ti ka phan caah vawlei ka phum i aning ten thong khat kan pek a ti tikah sal thu a ngeimi kha chut u law thong hra ngeimi pa kha chap u a ti. Bawipa nih a kan kentermi pahrang, Bawipa nih a kan kentermi thluachuah hi amah Bawipa sunparnak caah hman dingah Bawipa nih a kan fialmi kan si. Bawipa nih hmang hna seh ti a kan duh. Cucaah ka dawmi le nau hna, Bawipa nih na phu na tawk loin vawlei thluachuah an kenter cun cu na thluachuah kha atu lio bak in hman caan si. Bawipa nih na phu na tawk loin thlarau thluachuah an kenter cun cu na thlarau thluachuah kha atu hi hman caan bak a si. Cucaah a bik in na kenmi chiti thul thawl le mitsur hang kha atu lio ah hman caan te a si. Lamthlang ah a ril komi kan u kan nau hna hi hei fuh hna usih ti kha vun chim ka duh. Cucaah cun Samaria mi ṭha pa nih cun a hei fuh i a ṭhopbul. Cu bantukin Satan tuknak vual in kan tluk kan rilh ko lio le ruahchannak ngei ti lo vawlei harsat thlichia tiletnak lakah kan rilh ko lio ah unau rualchan cingla nih nu lei kan chit manh hna seh, hawikom ṭha nih nu lei kan chit manh hna seh, kan hlawm in kan pom duh hna hlah hmanh seh law Nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan temhinnak chungin kan aunak aw kha kan theihpiak i nihin ah kan hlawm i cucaah Salm careltu pa nih ka ral hna hmai ah cabawi phan rawl a ka dang ka lu a chiti a ka toi ka hrai cu a liam a ti bantukin nihin ah a kan fimhlawmtu Bawipa unau rualchan cingla nih hlawt cangmi hawikom innpa chakthlang nih hnulei chit cangmi a kan lawm duh ti lomi a tlu a ril cangmi kan nunnak kha a kan lawmtu Bawipa hi kan lawmh hrimhrim awk a si ko kan thangṭhat hrimhrim awk a si ko ti kha a pahnihnak ah lang. A pathumnak ah a me 20 le a me 17 le 18 ah hitin ka hmuh. 17 le 18 ah cun a cheu cu an sual ruang an zaw, ṭhatlonak an tuah ruangah temnak an ing, rawl kha a mui hmanh an hmu duh lo, an thi dengmang. An harnak chung kan Bawipa an auh i temnak an innak chung kan Bawipa nih khamh hna. Bawipa sungah cu ko seh. A cheu cu an sual ruang an zaw, rawl kha an thi i a mui hmanh hmuh an duh lo caah an thi deng. Sihmanhsehlaw harnak chung kan Bawipa an auh tikah an temnak chung Bawipa nih luatter hna tiah 17 18 ah kan hmuh i a me 21 cucaah Bawipa cu an lawmh hrimhrim awk a si ti. Bawipa sungah cu ko seh. Vei mu rawl duh lo te hna, khim tein ei kho lo te hna Bawipa dantatnak phun khat a si timi Salm chung a lang cu. An sual ruangah rawl kha hmuh an duh lo, an thi deng ti cu. An sual ruang an zaw ti cu. Nina kan sual ruangah Pathian rian ah kan i palh ruangah kan taksa zaw in kan thlarau zaw kan thlarau zaw in rawl ei duh lo le tihal rawl ṭam in kan thih dengmang lio zong ah Bawipa kha kan auh tikah kan temhinnak chung a kan luatter tu kha Bawipa a si. Bawipa sungpa co ko seh. Cucaah piangthar cia zumtu cia cu kan sual man cu Bawipa nih tuk phung a si ko. Sihmanhsehlaw Jeremiah ngan 30 a timi cu a me lei kat ah Mosrel nangmah cu dantat awk nai tlak ning in dan cu in tat manh ning law a hlonh cu kan hlonh taktak lai lo. Na ma cu ka men lai i ti cuar thar ka corhter ṭhan lai i na hma cu ka damter ṭhan lai ti. Bawipa sungpa co ko seh. Khamh a co cangmi Pathian fale thlarau ram ah kan i pal ruangah, taksa ram ah kan i pal ruangah a chel ahcun Pathian nih fung fek in kan tu in zaw ko hmanh usilaw kan zawtnak hmun ah Bawipa nih hnu le kan chit lo, damnak a kan pek ṭhan, cuar thar a corhter i tit thar a corhter ṭhan tu kan Pathian a si. Bawipa sungpa co ko seh. Rawl kan duh lonak le kan der kan thawtnak le kan thih dengnak chung khan rawl duhnak le ka thawtnak a kan pe ṭhan i thazaang thar a kan pe ṭhan tu cu kan Pathian a si. Cucaah Hezekiah siangpahrang pa nunnak kha zoh hmanh sih. Hezekiah siangpahrang pa cu Pathian biatak kha aa tlaih i Israel mi hna thasaram car i an kal lio ah rul cukma an tuar lio ah khan dar rul tung kha ser i dar rul kha tar law a zohmi nih dam hna seh tiah Moses kha nawl a pek i Israel mi nih anmah a cutu an fuat tukmi rul kha dar rul kha Moses nih ser a tarmi kha mi zeimaw nih cun zoh duh loin um hmanh hna selaw mi zeimaw nih cun hruaitu nawl ngaih in darul an zohmi paohpaoh nih an dam ti kha kan hmuh. Cu tikah Israel mi nih an i lak i kan damnak darul tung a si an ti i damtertu Pathian tu kha hmu loin damnak ah Pathian nih a hmanmi darul tu kha an kalnak kip ah an i ken i an riahnak kip ah an phun i zihmui raithawinak an pek i an biak ti kha Baibal ah a lang. Cucu Moses chan i darul tung cu Hezekiah siangpahrang pa chan tiang Israel mi nih an put. Cucu Hezekiah nih a hmuh tikah, Elo Israel mi kan tlau. Zeicahtiah thasaram car i rul cukma in kan damnak kha darul hi a si lo, Pathian a si. Darul hi cu a hmanmi si. Cucaah darul kan biakmi siasel biak ah ai lo cang a ti. Biatak pemtu Hezekiah nih cun darul tung kha a hau i a khangh dih ti kha Baibal ah kan hmuh. Nihin Laimi tampi kan i palh tawnmi cu si le ai in kan i thlop i kan dam tikah si le ai nih a kan damh kan ti. Damtertu Pathian kan hmuh chih lomi Bawipa ngaihchia tuk. Cucaah zumtu nih si le ai kan hmang le ma hmang bak. Sinain si le ai thluachuah petu kha Pathian si ti kha philh lo ding a si. A pahnihnak, mi pakhat khat nih kan cungah thil ṭha a tuah tikah a kan dawtu cung lawngah khan nai lawmhnak va donghter hlah. An dawtu pa thinlung, an dawtu nu thinlung ah bia a chimtu kha kan Pathian si kha philh hlah. Cucaah cun mi pakhat khat nih kan cungah dawtnak an tuah tikah a kan dawtu minung cung kan i lawmh bantukin dawtnak lungthin a ngeihter i dawtnak a tuahtertu Pathian chin tiang khin lawmh biachim kha daithlang hlah si ti zong kha vun tenh chih ka duh. Cu tluk cun biatak ai panmi Hezekiah zong cu ti nikhat ni ah cun Bawipa ram ah ai palh ve caah ai porhlaw sual i a ruam kai sual caah Bawipa na tuk i ihkhun cungah ril bak. Ihkhun cungah ril bak. Biatak pemh hnu zong hin i palh khawh si ko cu. Nen Laimi tampi kan palhmi cu kan pian a piang thar cangmi cu sualnak a tuah ti lo ti phun in mi cuai kan thlai hna i kan tah hna. Pianthar hnu ah sualnak tuah khawh tuk si. Biatak pemh hnu ah i palh khawh tuk rih si. Ti kha fiang selaw cu nih cun toidor nun a kan ngeihter lai. Cu nih cun ralrin nun a kan ngeihter lai. Cu nih cun Jesuh naih nun a kan ngeihter lai. Cu nih cun thlacam nun a kan ngeihter lai. Bawipa supa co ko seh. A tlu kho ti lo bang, a ril kho ti lo bang, nai lun tuk caah thlacam na dai thlan karlak an cuk tawnnak a si. Keimah putai zong mitu ka si miril ka si. Cucaah ka dawtmi le nau hna, online in thawngṭha ra hrawmi dihlak Jesuh min kan sawm. Nihin ah miding na si nain thaizing ah na tlu kho ti ka philh hlah. Nihin ah na dam nain thaizing na zaw kho ti ka philh hlah. Cu bantukin nihin misual bak ah thaizing ah hruaitu ṭha si kho ti zong kha philh ve loin nihin sifak bak ah thaizing mirum a si kho ti zong kha vun theih chih ding ah ka duh ngaingai. Hezekiah siangpahrang pa Israel mi hna a kumkum a chanchan in an tlaunak darul tungah hlawh an hlannak biatak kha Hezekiah siangpahrang pa nih cun a pemh caah darul tung hau in khang dih hrawk dih in Pathian lei ah a kirpitu hna Hezekiah cu nikhat ahcun amah zong ai palh ve ko. Ai porhlaw sual ve ko. Bawipa thluachuah ah aa ruamkaipi sual ve ko. Cucaah Bawipa nih a tuk i ihkhun cungah a ril ko. A vun zawt taktak tik cun mi vialte hlam dih cang hna. Cu lio bak ahcun a ihnak khaan ah kekal thawng thang in mi pakhat a vun luh kha a vun zoh tikah profet Isaiah a luh kha hmuh i Isaiah cu Judah profet minthang pakhat a rak rat tikah Hezekiah cu ai lawm tuk. Bawipa nih a ka zaangfah lai i Isaiah profet nih thla ka cam lai ka dam lai tiah ruahchannak nganpi he Isaiah cu a zoh lioah Isaiah nih Hezekiah na thi hrimhrim lai, rovuih awk na ngeih cun rovuih cang, zeicahtiah nih khun cung na ṭum ti ai lo a ti. Hezekiah nih ai ruahchanmi le a theihmi bia cu ai kalh taktak. Hezekiah nih cun Isaiah nih thla ka cam lai ka dam lai ti lio ah Isaiah nih cun na thi lai ti ai. Sinain a tluril manh sehlaw Pathian mi pakhat cu a tane Pathian ṭihnak a tang. Isaiah nih na thi lai timi bia kha minung bia si a ti lo i Pathian bia si tiah a cohlan. Bawipa sungah co ko seh. Nang cu cawnpiaknak khi na cohlang duh lo, Pathian bia si tiah na cohlang duh lo. Anih te hna ti kha cucu na zawtnak cancer a dam lo nak si. Anih te hna timi thinlung na ngeih chung cu damnak kha cu naa hlat tuk rih lai. Cucaah Hezekiah nih cun Isaiah cu a chuak a kal i Hezekiah cu vampang lei hoi Bawipa ka ngaithiam law, Bawipa ka ngaithiam law, ka palh cang e. Sihmanhsehlaw ka dam lio ah na rian ah zumh awk tlak te ka ṭuanmi kha rak ka philhpiak hlah. Bawipa ka ngaithiam a ti. Hezekiah cu a ṭap ruangmang tikah Isaiah cu inntual a phak lio bak ah Pathian nih Isaiah mipa ngaihchihnak mitthli le ngaihchihnak ka hmuh cang, cucaah va kir law na zawtnak a damter lai, ka damter lai i nun khuasaunak kum 15 kan chap lai tiah Pathian nih ti te va ti than a ti i Isaiah cu va kir i Hezekiah na ngaihchihnak mitthli kha Pathian nih hmuh cang, cucaah na zawtnak a damter lai i nun khuasaunak kum 15 an chap lai ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu bantuk cun kan zawtnak le oh kan temtuarnak chungin a kan ngaithiam i kan hma a damter i kan zawtnak damter i rawl duh lonak kha rawl duhnak a kan pek i thazaang dermi kha thazaang a kan petu kan Pathian cu kan lawmh hrimhrim awk a si ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi ka zawn te pakhat ka tenh lai. Maw dawtmi le nau hna, Bible na rel tikah kap khat lawngpi na kalpi cun na tlau lai. Kap khat lawngpi fak tuk na kal cun na cawnpiakmi hna vialte na hrawh dih hna lai. Zeitin dah chim ka duh? Pathian cu biakam a let bal lo kan ti nain maw Pathian nih a herh ahcun biakam a letnak um ko. Hezekiah na thi bak lai timi kha Pathian bia si bak. Sinain aa ngaihchih tikah cun Pathian nih a biakam a let bak i damnak a pek lawng man si loin a nunnak kum 15 chap. Cucaah Pathian biakam hi a dawt tukmi a mi a fa hna ngaihchihnak mitthli nih a letter khawh. Pathian ṭhutdan hi a dawt tukmi nangmah keimah mitthli nih Pathian ṭhutdan a hnih khawh. Cucaah Genesis 28 chungah zeidah ka hmuh? Jacob, Pathian zong na paih i na tei, minung zong na paih i na tei a ti. Cucaah cun dawtmi le nau hna, hika kan zawt lio le kan fah lio ah a kan damtertu kan Pathian, kan rawlṭam kan tihal a kan theihpiaktu Pathian hi kan thangṭhat ding a si ko lo maw? Ka dawtmi le nau hna, thangṭhat hrimhrim awkah ai tlak ko lo maw? Bawipa sumar co ko seh. Cucaah Salm catialtu mah nih cun Bawipa cu kan cung i thil ṭha a tuahmi ruangah le a fekmi a dawtnak ruangah hin kan lawmh hrimhrim awk si ko te. A me pahnihnak ah khan a khamhmi vialte nih Bawipa cu an thangṭhat awk si ko te. Bawipa sumar cu ko seh. Harnak chungah kan khamh, zawtnak chungah kan khamh, sifahnak chungah kan khamh, retheihnak chungah kan khamh, cu a kan khamhtu man na thangṭhat lo ahcun hlaphuahtu pa nih tin hlaphuah inn zuat saram uico te hmanh nih dawtu dawtnak kha thei. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak a thei lomi zumtu nun hi ti. Dawtmi le nau na na sin in Bawipa nih aa ruahchan bikmi cu zeitik dah ka fanu ka fapa nih a thinlung dihlak in ka sinah lunglawm bia chim lai ti kha dawkaw a kan ruahchan bikmi le a bawh bikmi si ko cu. Cucaah lunglawm biachim daithlang hlah usih. Zingka na thawhka Bawipa sinah lunglawm biachim. Chun rian na ṭuan pa Bawipa sinah hlawhtlinnak an petu Bawipa sinah lawm biachim. Zan le chun nitlak an vengtu Bawipa sinah lawm biachim usih. Bawipa subang co ko seh. Cu bantukin ee ti a donghnak bik point pakhat te ka vun lak duhmi cu ee ti. Cu ti cun ee ti a me 29 30 ahcun thlichia tilet kha a daihter i ti an harnak chung a kham na i ti a me 35 ahcun an vawlei kha vawlei ṭha a thlen i ti 37 cun an lo theipar kha a ṭhatter ee ti 38 cun an saṭil arva zong kha Bawipa nih kilven piak ee. Bawipa subang co ko seh. Kan Pathian cu kan vawlei zong kha a ṭhatter i thasaram car in cerhti a putter i rawl vi a ṭhatter i kan zuatmi ṭil le va zong ṭil ṭawt lo ten a kan ven piaktu Pathian a si. Cucaah thangṭhat awkah ai tlak i lawmh awkah ai tlak i cawisan awkah ai tlak. Bawipa subang co ko seh. Cu bantuk in te a me 34 44 cun an ral kha a tei piak hna i ti. An raltuknak ah an sungh i ningzahnak an huah tikah hremnak le harnak an in tikah anmah hremtu hna kha ningzahnak a phakter hna i ti sui le lam sul le lam a um lo nak thesaram ah khan a vaihter hna. Sihmanhsehlaw annih cu sunghnak chung kha Bawipa nih teinak pek hna ee. Bawipa sumar cung seh. Cucaah nihin ah Bawipa cu ral kan sungh lio caan zongah a kan sunghtertu kan ral hna kha ningzah hmaichiatnak chungah a luhpi hna i sul le lam um lonak thasaram car khan a vaihter hna i a ṭhawl dih hna ee. Cu lio cu kannih cu teinak a kan pek ee. Bawipa sumar cu seh. Cucaah zoh hmanh u law Samaria mangṭam kha kan zoh hmanh. Samaria cu Pathian an lawmhter lo caah Syria nih an tuk i Syria tactic cu hitin si. Samaria hi kan kulh lai leng chuak kho lo in kan kulh lai. An khuachung ummi ti le rawl hi an ei lai i a dih tik ahcun mangṭam a tlung lai i an bu hri lai an tha dih lai i va bu hlawm kan hlawm lai an ti. Cucaah Syria pawl nih cun Samaria khuapi cu an kulh i zarh khat si lo, thla khat si lo, a kum in an kulh tikah Samaria khuapi chungah ei awk a dih. Ṭhuro ek pi khat kha ngun sekel pakhat in an zuar i kha cerlu ro kha pakhat kha 60 in an zuar. Cu tluk in Samaria khuachung ah mangṭam a tlun lio ah Samaria siangpahrang nih ka khua le ka ram ka miphun ah mangṭam a tlung ti a thei lo. Zeicah? Anih cu siangpahrang sa ei na ei awk um i din awk um i varit sau mi nengpi sau mi misurhang um i changvut um caah mipi rawlṭam ti hal a thei lo. Amah a paw a khim i a hna ngam. Maw dawtmi nu le hna, maw Laimi vialte hna, khuakip ramkip ah a ṭhekmi vialte hna. Nina nangmah na dam i nangmah na pawkhim i nangmah inncung khuh tang te na um lio ah ei awk ngei lo le lileng le umhar in ralzaam pawl ruahpi sur a tuar in nilin a tuar mi hna tampi um ti kha na thei maw? Samaria siangpahrang pa kan lo sual maw? Maw ram thumnak ummi kan fale hna, hika min in Jesuh min in upatnak kan pek hna. Nan cawlcanghnak tete zoh tikah duh a nung tuk. Aw harsa le rethei taba tein nan ṭuan chinmi tete Lai miphun nan dawt thlarau saltang min ah nan dawt hna caah kut nan ra samhmi nih kan Laitlang hi par tawk cu a parter ve ko ceu tawk cu a ceuter ve ko nan thar chia hrimhrim lo kan Laitlang biakinn pipi a tleu ve ko cang. Aw saltang tampi nih nangmah an in Pathian an thangthat ve ko cang. Cucu ramthumnak ummi kan fa kan nau le nan theipar an si. Nan theipar an si. Samaria siangpahrang pa cu a pawkhim. Samaria siangpahrang pa cu ei awk tampi a inn chung kawkar um tikah mipi rawlṭam te halmang ṭam a thei lo. Nangmah na siarem ruangah hin ni na rethei thaba te ummi na miphun hawi sin i dawtnak ngei lo um lai ci maw? Dawtnak ngei lo um lai ci. Cu lio cun Samaria siangpahrang pa cu lam a leng i ni thawng an chin i lam a len lio ah lamthlang ah nu pahnih an i si ai. Zei ruang dah na sik cun pakhat nih ni zan ah kan rawlṭam lio na fa that lo kan ei lai i thaizing ah ka fa kan thah lai kan ei lai na ka ti. Ni zan ah ka fa kan thah kan ei cang nihin ah na fa kan thah lai kan ti na siang lo tiah mi hrokhrol tiah pakhat le pakhat an i sik kha Samaria siangpahrang pa nih a theih tikah cu siknak aw lawnglawng nih a ram chung i mangṭam a tlun kha a theihter. Dawmi u le nau hna, kan ram ah mi zeimaw cu thlarau mangṭam a tlung cang. Thawngṭha ngaih an duh tuk, crusade kan tuah kho ti lo. Thlarau nun tihalnak an ngei tuk, thlarau rawl petu an um ti lo. Crusade camping pumhnak kan tuah kho ti lo. Kan ram boruak ruang ah rawlṭam te hal in fing le tlang a cuanmi an tampi. Zion ngaih in thlarau lungleng in a ṭapmi an tampi cang. Aw ka dawtmi cu lio ah nang Pathian thangṭhatnak caan na ngeihmi hi sunglawi tein hman ra zuam. Biakinn hi ra ṭhin hlah. A dam lomi hna caah na dam kha a dam lomi hna caah thlacamnak ding ah dawk Bawipa nih an damter cu. Cu lio ah cun ee Samaria khuapi nih kan sin um ding nan i tlak lo tiah an ṭhawlmi hna miphar pali hau leng an um. Cu mipar pali cu meeting an tuah i hiti maw kan thi ko lai ei awk um ti lo din awk um ti lo hiti maw kan thi ko lai ti lio pakhat pa nih thi hlah pasal kan cawl lai Thut bu thi cu pasal rian si lo cawlcangh bu in kan thi le kan thi le ti Bawipa sumar co seh hi vialte ra ngai rih thut bu i thi tuar cu pasal rian si lo kan cawlcangh bu in kan thi le ti Kawl nih Kawl holh ka khat te ka lan lai yokia te kha ma shaw me zui ti pasal ti cu kan thi ni lawng ah kan thinlung zuamnak le kan lungcang cuhnak vialte kan ṭhumh te lai an ti. Ti zei kan tuah lai an ti khua chung ah lusi an ti khua chung ah cun rawl ei awk um lo caah kan thi ṭhiamṭhiam lai cu lio ah pakhat pa nih timi cu hi ka kan ṭhut zongah rawl lo kan thi lai khua chung kan luh zongah rawl lo kan thi lai thih veve ko si cun ral hau hruang lei kal seh ral riahbuk lei kan kal lai a kan zaangfah lo le a kan thah lai kan thi lai a khat a kan zaangfah sual ahcun rawl um i kan nung lai cucaah ral riahbuk lei kal seh an ti i miphar pali cu Syria riahbuk lei an kal tikah cu kali miphar pali ke kal thawng cu Bawipa nih thluachuah pek ciammam i Syria thinlung ah ṭihnak le phannak le launak a khum i aw Samaria siangpahrang nih Egypt ralkap le Amor le Moab ai sawmnak kan rat hnawh ko cang hi tiah an hranchaw hmanh lak manh loin an zam i an tli dih miphar pali an phak cun ral riahbuk cu a lawng hirhiar cang ee an kaltakmi ei le din vialte kha an ei an hranchaw vialte puan in an i tom an i tom i an ṭhut ko lio ah miphar pali lakah pakhat pa nih ka dual hna hi tluk thawngṭha kannih kan pawkhim cang ei awk din awk khat lak kan ngei cang hranchaw kan i tom dih cang hi tluk thawngṭha hi zan khuadei kan i ṭhutpi a si cu Bawipa kan cung ai lawm lai lo ti Bawipa nih fiannak thluachuah kan pe seh. Maw Gospel International Ministry Jesuh min upatnak kan pek hna. Ni na rawlṭam mi a tihal mi hna sal a tang mi hna sin ah nan hmuh tonmi thluachuah kha hmang in thawngṭha nan kan phorh cuahmah mi cung kan i lawm tuk. Nan rianṭuannak Bawipa nih thluachuah pe seh law kau chin lengmang ko seh. Cucu zumtu hna kan thinlung put cu a si ding si. Dai tein a ṭhu khomi, dai tein a ei khomi, nuam tein a nung kho dirhmun ah Bawipa nih ram thumnak cawn le quality luatnak Kanaan ram ah an phakpi hna nain Lai lei sifak ngakṭah saltang mi hna zawn ruah ah hau leng i a ṭhumi hna miphar pali nih hi tluk thawngṭha hi khuadei tiang kan i ṭhutpi cu Bawipa a lawm lai lo ti bantuk in nan comi thluachuah na kan hrawmh i nan kenmi thawngṭha vawlei cung khuazakip ah Bawipa min in nan phorhmi hna cung kai lawm tuk. Bawipa nih chuahnak in pe hna seh. Cuticun miphar pali hna mangin Samaria mangṭam cu a luat timi kha kan hmuh. Cuticun Samaria khuami hna vialte cu hau leng cu an ra chuak i ral nih an kaltakmi riahcaw vaihlam vialte kha an ei dih i an hriamnam le an hranchaw vialte kha an i lak dih i an ral hna cu thesaram ca sul le lam ngei lomi an tli an zam dih nain annih Samaria khuami hna cu ral nih kaltakmi ti le rawl kha khim tein an ei i Bawipa sunparnak an co ti kha Baibal ah kan hmuh. Cu bantuk tein a donghnak bia tlang ka kawm duhmi cu zei ruang ah dah miphar pali kha Bawipa nih a hman hna? Samaria khuachung mi hna nih an sual an ngaihchih Pathian hmai an kawl caah si maw? Si lo. Miphar pali kha thlarau mi si caah Bawipa nih a hman hna si maw? Si lo. Tisun zeicahdah miphar pali kha hman hna ti cun mah kha Bible chung kan zoh ahcun Samaria khuachung hrimhrim ah chunzan hlan in a ṭap i Pathian hmai kawl i mangṭam in luatnak ca dingah vutcam ai phulh pa Prophet Elisa thlacamnak a si. Prophet Elisa mitthli kha miphar pali bangin Bawipa nih a leh i Samaria khuami nih luatnak a hmu. Cucaah dawtmi Laimi u le nau hna, dawtnak taktak, zumhnak taktak in minung pakhat mitthli nih miphar pali mangin Samaria mangṭam a luatter khawh bantukin teinak khi Bawipa nih mi zei paoh nunnak hmang in a kan pek khawh ko. A biapi mi cu kan mitthli Bawipa sinah bung usih. Kan khuk i bil na si, vutcam i phul na si, buri angki hruk na si. Cucaah Salm 107 chungah cun Bawipa cu an lawmh hrimhrim awk a si ti a donghnak bik te a vun ṭialmi cu a me 43 ah a fimmi nih cun hi thil hi ruat hna seh, Bawipa dawtnak fekmi cu ruat zungzal hna seh a ti bantukin le Hosi a ngan 14 a me pakua ah hi ka ṭialmi a fimmi nih cun i cinken hna selaw an thinlung ah i chiah hna seh ti bantukin Bawipa dawtnak thluachuah kan relmi nih hin Bawipa sinah lunglawmh rai kan thawiter ko seh. Bawipa sinah i lawm ko usih. Bawipa nih kan harnak chungin a kan khamh lai i kan aunawk aw a kan theihpiak ko lai ti kha kan chim khawh si selaw Bawipa nih kan dihlak te caah thluachuahnak kan pek piak seh. Kai lawm.